דעם דריטן אפריל 1880 אינעם שטעטל ליפקאן, בעסאראביע, איז געבוירן געווארן דער גרויסער משלים שרייבער אליעזר שטיינבארג. ס'וועט ניט זיין קיין גוזמא צו זאגן, אז צווישן דער אידישער יוגנט אין דער פארמלחמה'דיגער בעסאראביע, בוקאווינע און מארמאראש סיגעט, איז נישט געווען אזא איינער וואס זאל נישט קענען כאטש איין שורה פון אליעזר שטיינבארג'ס א משל. דאס בעסאראבער שטעטל ליפקאן האט חיים נחמן ביאליק געקרוינט מיטן נאמען דער בעסאראבער אלימפ. דריי גרויסע אידישע פען מענטשן זענען ארויס פון די קליינשטעטלדיגע ד' אמות, אליעזר שטיינבארג, משה אלטמאן און יעקב שטערנבערג. מען דארף אבער צו דעם צוגיבן אז איבער דעם בעסאראבער אלימפ האבן זיך געשפרייט די טשערנאוויצער הימלען. שטיינבארג'ס בוידעם שטיבל אויף דער נגרוצי גאס, דערמאנט זיך שלמה ביקל, האט צוגעצויגן צו זיך די בעסאראבער שאפערישע יוגנט אין די סוף צוואנציגער אנהויב דרייסיגער יארן, פונקט ווי יצחק לייבוש פרץ דירה אויף דער ווארשעווער ציגליאנע גאס אינעם ערשטן יארצענדליג פון צוואנציגסטן יארהונדערט. פרץ ווי מיר ווייסן עס פון זיינע מיטצייטלער איז געווען א שטאלצער איד, אן אדלער. שטיינבארג'ס געשטאלט האט זיך פארקריצט אין זיכרון פון זיינע נאענטע ווי א שטילער פרומער טערקלטויב. נאך פון ליפקאן אן איז שטערנבערג באקאנט געווען ווי א נאוואטארישער העברעאיש-אידישער פעדאגאג. מיט שטיינבארג'ס קומען קיין טשערנאוויץ האט דארט אויפגעבליהט דער קינדער טעאטער, א גאר נייע ערשיינונג אין דער אידיש רומעניע, קיין אידיש שולן האט טשערנאוויץ נישט פארמאגט, איז שטיינבארג'ס אידיש טעאטער געווען דער איינציגער קוואל פון אויפוועקן און אנטוויקלען די ליבע ביי קינדער צו מאמע לשון. אונטער זיין רעדאקציע איז אין 1921 דערשינען דער ליטערארישער זשורנאל קולטור. אינעם זעלבן יאר איז ארויס שטיינבארג'ס אידיש לערנבוך אלף בית מיט די פרעכטיגע אילוסטראציעס פון די ארטיגע מאלער ארטור קאלניק, רובין און שלמה לערנער. צו דער פייערונג פון 20 יאר זינט דער טשערנאוויצער קאנפערענץ איז צווישן די באטייליגטע געווען אויך דער באקאנטער רעציטאטער הערץ גראסבארד, דערהערט די משלים פון שטיינבארג און די באלאדעס פון איציק מאנגערן, האט גראסבארד איינגעשלאסן זיי אין זיין רעפערטואר. זינט דעמאלט זענען זיי געווארן באליבט איבער דער גאנצער אידישער וועלט. קיש קאש ס'טאנצט א בארשט אויף א קאמאש. שטארקער שטארקער גייט דער טאנץ און אלס העלער ווערט דער גלאנץ. ס'איז צו קוקן א שטשיקאווע. דער קאמאש איז אבער א בעל גאווה. אויף זיין פיסל טראגט אים דאך דער גביר ר' העניך. ארט אים, נישט ר' העניך'ן, נאר דעם קאמאשקאר מיין איך, ס'שטייט די זאך נישט אן אים, ווער ס'שפרינגט אים דא אין פנים. נא דיר נו, א בארשט וואס וואלגערט זיך ערגעץ דארט אין קיך. ווערט ער מלא כעס און ער שרייט מיט האס, ס'איז דאך לעבן פון די בערשט נישט אויסצוהאלטן, זעט נאר ווי ער טאנצט אין פנים מיר דער בחורעץ, איי וואלט איך צו דר'ערד געטאן מיט אים א זעץ און אויף צווייען אים צעשפאלטן. זייט נישט ברוגז ר' קאמאש, ענטפערט אים די בארשט, מה רעש? אז דו קענסט אן מיר נישט גלאנצן, מעג איך ברודער אויף דיר טאנצן. סוף 1931 אין טשערנאוויץ האט זיך אנגעהויבן די ארבעט פונעם בוך קאמיטעט ארויסצולאזן שטיינבארג'ס ערשטן באנד משלים. מיט עטליכע חדשים שפעטער, ווען דער ערשטער בויגן איז ארויס פון דרוק, איז שטיינבארג געלעגן אין שפיטאל נאך דער אפענדיקס אפעראציע. ביינאכט, ווען דער שפיטאל זייגער האט אפגעקלאפט דריי מאל, איז דער גרויסער אידישער משלים שרייבער איינגעשלאפן אויף אייביג, ממש ווי ער וואלט עס פאראויסגעזען אין איינעם פון זיינע משלים, שפעט, ס'קלינגט דער זייגער דריי, קלאגן זיך? פאר וועמען? נישט כדאי. דער גרויסער מעשה-דערציילער איז מקבר געווען צווישן די קברים פון קינדער וואס דער טויט האט פאר דער צייט דערשטיקט זייער נייגער אויסצוהערן אלע מעשה'לעך פון דער וועלט.